Ingrid, täna oleme Tõraveres ja räägime ultraviolettkiirgusest. Suvi ei ole enam kaugel, päike käib üha kõrgemalt ning kestmist ei tahaks saada pruuniks teiseks juuniks. Aga nagu ütles Pipi Piksuk, ka lõbu januga tuleb piiri pidada. Päikese kiirguse toel vallanduvad meie ajus küll õnnehormoonid, mis tõstavad tuju, leevendavad valu. Esimese kevadpäikesega algab meie organismile nii vajaliku D-vitamiini tootmine, aga see kiirgus võib meile ka ohtlik olla, eriti kui me liialdame päikese võtmisega. Ja selleks, et anda ülevaadet ultraviolettkiirguse intensiivsusest, on välja töötud UV-indeksi skaala. Teades selle indeksi väärtusi, saamegi otsustada, kui kaua on mõistlik päikese käes viibida, ilma et see meile ohtlikuks läheks. Mida suurem on UV-indeksi väärtus, seda rohkem ohtliku kiirgust maapinnani jõuab ja seda ettevaatlikum peaks olema päikese käes viibides, sest saadud kiirgustoos on suur ja ohtlik põletus tekib juba lühikese ajaga. UV-indeksi väärtuste 1-2 puhul inimesele ohtu ei ole. Kui indeks on 3 või suurem, tuleks ennast pikemalt päikese käes viibides kaitsta ja kui indeks on suurem 6, siis oleks targem pikaajaliselt päikese käes mitte viibida, sest ohtlik põletus tekib juba cirka poole tunniga. Tõraveres on UV-indeksi maksimaalsed näidud jõudnud 8,6. Ainult et need näidud registreeriti vaid paari minuti jooksul, kui päikese lähedal olid väikesed kiirgust peegeldavad ründpilved. Tavaliselt piirduvad Eestis UV-indeksi näidud kesksuvel 6-7 ühikuga. Hetke UV-indeks sõltub oluliselt päikese kõrgusest ja pilvedest. Vahelduva pilvisuse korral võib indeks hetketi olla kõrge, kuid päevatoos jääb väiksemaks kui selge taevaga. Enam saame UV-kiirgust südasuvel jaanipäeva paiku ning keskpäeval kella 11 ja 14 vahel, mil päike on kõige kõrgemal. Kõige ohutum ongi päike hommikuti ja pärast keskpäeva, siis kui päikese kiirguse lange nahal otse, vaid nurga all. Et UV-kiirgus ajub õhusmärksa enam kui nähtav valgus, siis saab suvel päevituda ka varjus, kus ohtliku doosini on umbes 2 korda pikem aeg kui päikese käes. Eestis mõõdetakse UV-kiirgust Tartu Tõravere, Tallinn Harku, Roomassaare, Haapsalu ja Pärnu meteoroloogia jaamades ning nende väärtustega saab kursis olla meie kodulehe kaudu www.ilmateenistus.ee. Flirt päikesega nõuab mõõdutunnet, seega päevita ohutult.